Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam, wa nusalli wa nusallim ala nabiyil huda war rahmah al mab'us bil kitabi wal hikmah, khatamin nabiyyin wa imamil mursyidin, sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para jamaah, kaum muslimin muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai limpahan rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna, sehingga, ya alhamdulillah, leq saat niki, leq kesempatan siq mulia, kance leq tempat siq mulia niki, tentuna dengan takdir serta kasih sayangna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga leq kesempatan niki mauq ite malik tepertemuang leq majelis te niki guna untuk tepada bermuzakarah. Salawat serta salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungan te Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nah, dari para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, tentuna puji syukur te bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karuniana berupa nikmat-nikmat siq masih tetep teicanin ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga leq saat niki mauq ite pada malik jalanang, mauq ite pada malik ngelaksanayang atau hadir leq majelis te niki guna untuk tepada nuntut ilmu. Tentuna nuntut ilmu sinalah perkara siq sangat utama. Siq pertama, karena ia termasuk rukun syariat siq siwaq. Bahkan ia siq pertama dengan rukun syariat. Berarti ite pada nuntut ilmu, ite jalanang syariat leq dalem agamante. Siq keduana, ia kewajiban siq lebih julu tewajibang atas ite daripada kewajiban solat lima waktu nu. Yang poq dengenang perdu leq julun perdu, isino wajib te pada nuntut ilmu. Karena ilmu siq te pada tuntut sino adalah ilmu atau pegawean. Ilmu sino karunia dengan Deside Allah. Bahkan ia siq telimpahang, siq tekoloq leq dadan te masing-masing, dan ino jari penambah kemuliaan te leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang poq ingat, te pada nuntut ilmu, periri niatno bagus-bagus lengan balih. Ndaq te pada nuntut ilmu akeq tebau jari guru. Ndaq te pada nuntut ilmu akeq tebau jari dengan mulia leq dunia. Karena kemuliaan leq makhluk sino ndeq ye tujuan te. Kemuliaan siq te pade paliq sino, kemuliaan siq hakiki, kemuliaan siq sebenarne, mulie leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyampe selalu tang gambarang, ketika te pade gawe ibadah, ndaq selalu te mare paham tempulut. Menang paham tempulut, ngeno angkun dengan, ngeno caran te. Jemaq araq dengan beru uleq dengan mbe Jakarta mbe, gitaq te berubah caran te. Meskipun ne mesaq-mesaq te, ndeq ne pade kance dengan lain, laguq ite beribadah ngadu ilmun te, sino siq njuq manfaat tipaq ite. Ino siq njuq manfaat. Nyampe pentingne te pade nuntut ilmu. Niat te pade lalo nuntut ilmu, akeq te taoq salaq kenaq. Akeq te taoq badaq diriq te. Akeq te taoq pade nasehatin diriq te. Mun side hadir sine aranne ite dengerang diriq te. Mun ngaji leq diriq te. Ngaji no leq diriq. Nyampe hadis nafsi kitab no leq diriq te taoqne. Yang penting mun te ngaji, te pade ngaji diriq no, ndeq. Nyampe pentingne siq aran ilmu. Ilmu sino ape ngene? Al ilmu imamul amal wal amalu tabi'uhu. Ilmu sino imamne, otakne, supirne, pemimpinne dengan selapuan amalne. Wal amalu tabi'uhu. Sedangkan amal sino, ye siq ngikutin ilmu no. Jari te pade gawe amal ibadah dengan ilmu. Ndaq ne ngadu penggitaq-penggitaq ndeq, ndeq tesemel bede kance dengan lain sehingge telang ilmu no. Te pade beribadah, te pade ngadu ilmu. Karena ilmu sino ye imam dengan selapuan amal no. Kamu ne sede imam, sede makmum, mene-mene taoq siq makmum. Nolah gambaranne. Jadi ilmu siq bermanfaat, ilmu siq ngarahang ite, siq jauq amal ibadah te jadi benar, terus siq bau ngubah diriq te. Ino sebaik-baik ilmu kat para ulama. Khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ah. Sebagus-bagus ilmu sino, siq bau miaq ite semakin takut tipaq Deside Allah. Siq bau miaq ite semakin hampir tipaq Deside Allah. Ino ye sebaik-baik ilmu. Ndeqne siq ceket raosin te sino, ndeqne siq lueq tabong te leq aten te sino. Siq sebaik-baik ilmu sino, siq bau miaq ite semakin khasyah, semakin takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kan takut te tipaq Deside Allah bede kance takut tipaq makhluk. Mun takut tipaq makhluk, ndeq tebani rapet. Nah, ite takut, pasti tejaoqin ye. Laguq mun takut tipaq Deside Allah, semakin te ngerapetang diriq te. Semakin terus te ndeketang diriq te. Ampun, sebaik-baik ilmu, siq bau ngubah ite jari sesuatu, dengan sesuatu siq bagus, tipaq siq lebih bagus. Apalagi dengan pepe siq ndeqne bagus, tipaq siq lebih baik, siq bau ngubah diriq te. Ino yang kat para ulama, sebaik-baik ilmu no. Dengan kata lain, siq bau terus meriri ningketang ibadah-ibadah te. Karena kan mada siwah sejulu teliwat, ndeq naraq lain, ite sino teidupang, teciptaang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuma akeq te pade panjakang diriq te tipaq Deside Allah. Tesadar bahwa ite sino panjakne Deside Allah. Dengan kata lain, tetunduk patuh atas perintah-perintahne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teimbangin siq ilmu dengan terus tebagusang, ya. Tebagusang amal ibadah te. Guna akeq ne semakin baik hubungan te kance Deside Allah, ne semakin baik ndah hubungan te tipaq sesame manusie no. Dengan kata lain, ne seimbang deduaqne. Ne semakin baik hablum minallah te, ne semakin bagus ndah hablum minannas te. Ndaq cuman sekeq-sekeq doang teperhatiang, cuman hablum minallah doang, laguq hablum minannas lupaq te. Ndeqne bau jari masih sede ye. Harus ne seimbang. Karena ibadah-ibadah siq tegawe kat ulama no due lueqne. Araq sino aranne ibadah mahdoh, araq ye ibadah ghairu mahdoh. Ibadah mahdoh siq langsung berhubungan kance Deside Allah. Guna ibadah ghairu mahdhah hablum minan nas. No, te memperbaiki hubungan dengan Deside Allah, sino ibadah, te memperbaiki semakin tebagusang hubungan antar sesama manusia, sino masih ibadah. Cuman pilahne siq ulama no, ibadah mahdhah no due lueqne. Karena ie aranne kamilah sekeq. Yang pade sebut ngenang telu lueq ibadah, ye sino siq pertame ibadah mahdhah, siq keduene ibadah mahdhah kamilah, siq ketelune ibadah ghairu mahdhah. Ibadah mahdhah kance ibadah mahdhah kamilah taoq bedene dengan sekediq. Mbe taoq bedene, cuman gitaq leq lapat akhirne. Mune fardhal lillah, fardu kadune. Fardhal lillahi ta'ala, berarti ye sino ibadah mahdhah murni. Mune mahdhah kamilah, leq akhirne lillahi ta'ala. Ndeqne ngadu perdu. Yang pone ibadah mahdhah sino enggaq sekeq-sekeqne. Mbe ye? Solat, sembahyang lime waktu, sembahyang siq perdu, ye sino ibadah mahdhah. Sedangkan mun ibadah mahdhah kamilah, ye mare selain siq wajib no. Puase, zakat, haji, ino ibadah mahdhah kamilah. Meskipun perdu, ye cuman jari penyempurne dengan ibadah mahdhah. Yang pole akhirne, ndeq dengenang fardhu lillah, lillah. Coba mun puase, puase Ramadan, mun de berlapat niat ape ngende? Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana hazihis sanati. No, ndeq dengenang perdu. Coba mun sembahyang zuhur, sembahyang asar, usalli fardal zuhri arba'a raka'atin. Ape ngende? Terus? Ndeq nulak makmum misalne, esaq-esaq. Ha? Usalli fardal zuhri arba'a raka'atin adaan fardal lillahi ta'ala. Ye mun de berjamaah karena ye ndeqne fardu ain, ampun ndeq dengenang fardu kecuali dengan meme leq solat Jumat. Mun leq solat Jumat betetep ye fardhu lillah ye. Karena fardu masih ne solat berjamaah Jumat, ndeqne sah tanpa berjamaah. Ini maksudne leq sembahyang-sembahyang si lain deh. Nah, yang pun sebut siq ulama engka ibadah mahdhah no enggaq sekeq solat sembahyang fardu. Nah, yang pun solat fardu atau sembahyang lime waktu sino, ye kewajiban badaniah. Awakte siq pertame kali teperduang atas ite. Nah, secara amal ibadah secara badaniah, siq pertame kali teperduang atas ite sino sembahyang lime waktu. Ape ngene Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa sembahyang lime waktu sino, ie doang siq pertame. Awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khams. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khams. Wa awwalu ma yus'alu min a'malihim as-salawatul khams. Amare basante, awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khams, sabda Nabi. Siq awal-awal, siq pertame-tame teperduang atas umatku sino sembahyang lime waktu. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khams. Siq pertame-tame eraq, siq tegin angkat pahalene tipaq iliyin sino, lengan selapuan amal sino, siq pertame kali pahale gawean teangkat sino, pahale sembahyang lime waktu. Wa awwalu ma yus'alu min a'malihim as-salawatul khams. Siq pertame-tame eraq, siq gen tegin perhitungan leq hadepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lengan selapuan amal pegawean sino, sino sembahyang lime waktu. Inget bedayang ndih, mun nikmat, mun khusus leq masalah urusan nikmat, siq pertame eraq gen tegin tanggung jawabang pertame kali masalah nikmat sehat. Mun lengan selapuan amal pegawean, siq pertame kali eraq gen tegin tanggung jawabang leq hadepan Deside Allah, tentang sembahyang lima waktu. Yang puna awwalu ma yuhasabu alaihil abdu min rabbih. Apa? Bahwa si pertama-tama eraq leq jelo kiamat sino si tehisab dengan selapuan hamba sino as-shalah. Leq masalah sembahyang. Yang pun perluna leq masalah salat lima waktu niki temuleang julu ia dengan syariat. Nah, ndaq teman-teman lagu lueq dengan namain ia nang hakikat, lagu ternyata salat berjamaah doang dia tau carana. Kamu tetema nang bale nu luar lengan tejulu. Araq dengan tema lengan dalem, ampun sugul jarine. Tema lengan luar. Lueq dengan tau ngadu batin, bagus masih ngadu batin, imbang, harus atau pasek. Lagu ndaq ndeqne seimbang bareng syariat nu. Karena mun teperhatian lueq dengan ngaji-ngaji dalem, lagu ternyata leq salat berjamaah ndeq tau aturan. Karena ndeq nuah bicara ya. Yang buat perlu nah kasih pertama sino terjaga salat no lengan luarna. Be terjaga, terjaga dulu hafizu ala sholawat. Kan sudah pelihara, jaga dulu sembahyang-sembahyang no. Maksudnya salat lima waktu no. Si pertama jaga dulu waktu tenggawe ya dulu jaga. Mudah tenyebut waktu no lagu istiqomah no berat. Si pertama jaga teusahayang dulu. Teberusaha ndak sampai tetinggalan awal waktuna. Nah, ini tok negirang, tok tegirang melali gawe, te sembahyang no lagu awal waktuna girang kelolosan. Apalagi nih ibu-ibu tiang deh, apalagi zaman engke zaman ruah ini bulan-bulan ini udah begawe. Nah, ini perhatian ibu-ibu no. Terutama nambah tulung meriap selapuna. Sibuk-sibuk lagu ketika hayya ala sholah, lepas ibadah pen gawe, terus ibadah dulu. Hari ini si berat sino. Tenjang gawe ya leq awal waktuna. Kan ite tenggawe ibadah semata-mata temite keredaan Deside Allah. Sedangkan redana keredaan Deside Allah sino kulune leq awal-awal waktu salat. Yang apa ngena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salatil waqtul awal ridwanullah. Al-waqtul akhir ata'ullah." Sembahyang leq awal-awal waktune sino keredaan Deside Allah. Tono toq redane Deside Allah. Sembahyang leq akhir-akhir waktune cuman sebatas temaafan. Cuman sebatas pengampunan Deside Allah. Nah, lebih-lebih kan ibu-ibu tiang teringanang ya nang masjid, Gangga sekeqne kan side leq bale sembahyang sino bagus. Side nang santren si toq de nyaman, toq de demen bagus. De nang masjid bagus. De berjemaah nang masjid bagus, santren bagus. De sembahyang mesaq-mesaq leq masjid bagus. Cuman gak sekeq ibu-ibu tiang jaga awal waktu. Andene bacan de diriq de sembahyang leq bale, lale side leq awal waktu, selametang ye milu nang masjid. Milu nang masjid, nang santren, selametang awal waktu. Bukan biasane mun leq bale, girang nelale ibu-ibu tiang. Mun muliq ngeros-ngeros, bareh wah, nengke ngerosin aiq mel, ndeqman mu sejam, wah, to Jakarta, Saudi, ndeq sebut tu. Sehingga bareh neinget, astaga, teman sembahyang. Nolah ibu-ibu ndeh, karena mun ndeq naraq ibu-ibu, ndeq nerame dunie no. Dengan begawe doang mun ndeq naraq dengan nine ndeq nerame. Dengan nine no nyuruq ye rame Rabbal Baroyah. Intine enggaq jaga awal waktu. Yang pun angkat ulama, waktu sino salat sino telu lueqne, araq siq pertame aranne waktu ridwanullah, siq keduene waktu rahmatullah, siq ketelune waktu ata'ullah. Waktu ridwanullah siq gawe sembahyang leq awal-awal waktu. Mudaq tenyebut ye, ngamalang ye berat. Istiqomahne siq berat. Be seringan ibu-ibu tiang gawe sembahyang leq awal waktu daripada leq tengaq-tengaqne. Kan biasane ke masih beleq waktu. Selalu side ngentiq ngenang masih waktu sino gantungan. Ya memang gantungan. Piran tegawe ino waktune. Laguq kan temete mbe siq lebih berfadilah. Fadlul waqtil awwal alal akhiri ka fadlil akhirati alad dunya. Kelebihan awal waktu tebandingang bareng akhir waktu sino mere ibarat kelebihan akhirat tebandingang siq dunia. Jauh. Jauh kelebihan nah. Yang pepantu leq diriq nu, ndaq kan berdoa laun Deside Allah doang salahang teh. Lelaku berdoa, ndeq wah ijabah doangku. Lelaku berdoa, sulit na ampun, ndeq teteleq diriq teh. Ndeq tepantu diriq teh, ya neneq doang salahang teh. Padahal ite ndeq tepenuhin hak-hak Deside Allah. Padahal lah biang ni te jalan, mun te mele kene jelap, becat te ijabah doan te, si pertame jaga awal waktu julu. Karena dengan si berdoa, si biasa gawe sembahyang leq awal waktu ne, mun berdoa tipaq Deside Allah, sekeq nendeng 1000 sadiq ni Deside Allah. Becat te ijabah doa ne. Mun dengan si biasa sembahyang leq tengaq-tengaq waktu doang, beleq-beleq waktu doang. Mun berdoa tipaq Deside Allah, sekeq nendeng, sekeq isadiq ni Deside Allah. Namun dengan si biasa kelubanyakan keseringan leq akhir-akhir waktu doang terus sembahyang. Ini sembahyang dengan lale sini. Laguq tampunin siq Deside Allah daripada ndeqne sembahyang. Laguq ndaraq mauq teh. Cuman temaapang doang daripada ndeq. Nah, ini mun berdoa tipaq Deside Allah, ndaq ngendeng sekeq, 1000 nendeng leq Deside Allah, mun teijabah sekeq dengan do pengendeng ne. Siu macem tendeng, mun sadiq te sekeq siq Deside Allah. Coba panto diriq no sang iya, ampun sekat ngijabah doangku siq Deside Allah. Panto diriq te, sang mungkin ite girang melaleang-laleang waktu no. Yang oleh karena sino, kat Nabi te amalan terbaik, pegawean si paling bagusne, solat tepat leq awal waktune. Maksud yang gambarang mun te khawatir laun ndeq tetaoq awal waktu, selametang leq awal waktu sino, gawe ketika mun tuah kumandangang ajan. Mun dengar ajan, ikutin ya. Ya kan, ikutin dia, ngikutin ongkat panggilan ajan sino ndeq wajib, ya sunat muakkadah. Sing hadirin panggilan sino si fardu kifayah. Ngeluwe te setuahmu balas-balas engkat ajan, bareh ndeq teketuin ni. Ni hati-hati, sudah nggak peringatan leq diriq te selapuq sino, mun te girang melaleang panggilan ajan, ndeq naraq sebab uzur, ndaraq ilat, nampo tetinggalang, hati-hati lun kena ating te kena sifat munafik no laun. Al jafa'u kullul jafa wal kufru wan nifaq, man yasma'u munadi Allah yunadi bis shalah fala yujibahu. Selenge-lenge sifat dengan, sejelek-jelek sifat dengan sino, sifat kekufuran kance kemunafikan. Sai sino, man yasma'u munadi Allah yunadi bis shalah fala yujibahu. Dengan si denger ongkat dengan ajan. Dengerne ongkat dengan ajan. Laguq selesai dengan ajan, ndeq ne mele hadirin menuhin panggilan azan no. Hati-hati mun ndeq ne kena kekufuran atin te, kena sifat kemunafikan. Nah, apa sebenarnya alasan te sebenarnya sudah tekan bapak-bapak. Ha, tekan bapak-bapak no terutama. Teliq bale te sembahyang, teliq masjid te sembahyang. Araq kesempatan te mete siq lebih beleq kan ndeq te mele bait ya. Mun papah dunie no je taoq te doang ne siq beleq doang bait te. Papah akhirat no kan siq peciq-peciq de menang te ndeh. Padahal ite ne nggak semendaq teliq dunie no, nggak semendaq 60 70 bilin te dunie no. Kesempatan te sino araq masih te yang sehat sino Allah. Coba kita dengan si sakit, melihatne berjemaah nang masjid, karena sakit, naine sakit, nine buketu. Laguq ite si sehat je lale-lale. Yang pun ndeq naraq kelalean ndeq dengan si tindoq, ndeq naraq kelalean ndeq dengan si lupa. Toq dengan lale sino, leq waktune uras, leq waktune inget tene para lale. Karena ndeq ne urung era selapuq kan sehat te, siap-siapang te leq bale bapak-bapak. Ndeq te mele manusia nang masjid, era sehat te ya tanggung jawabang te ya leq hadepan Deside Allah. Ya paling sering gin te gin tanya. Ye siq paling julu gen tegen ketuanin siq Deside Allah masalah nikmat. Karena kumbeqne, karena sehat no paling sering terimaq te leq dunie no. Coba selama te idup sakit ite 10 taun, 15 taun laguq umur te 70 taun, berarti 55 taun wah te sehat. Enggaq 15 taun te sakit, sadiq siq Deside Allah. Masih lueqan sehat no. Ye pun sembahyang sino pun ye pertame, karena ye paling sering gaweq te. Te ngaji paling due kali seminggu, paling sekali sejelo. Mun sembahyang sekurang-kurangne lime kali sejelo. Ye paling sering amal ibadah saq tegaweq sembahyang. Ye ampoq ye eraq pertame kali. Siq lueqan julu hisabne siq Deside Allah. Lain ye mbe siq paling sulitne tehisab, ye sino harte bende deh. Nah, siq paling sekat hisabne, hisab harte bende. Ye ampoq caran te ngeringanang ye, Nabinte, perbanyaklah bersedekah. Lueq-lueq side bersedekah sino, ino caran te ngeringanang hisab harte bende. Harte bende mbe rezekinte laguq bede ye harte bende kance rezeki. Mun rezeki mbe siq kadunte. Makanan mbe siq tame leq tiante. Pakaian mbe siq kadunte. Ino gen tetanggung jawab. Ino rezekinte wah sino. Mun ndeq tekadu ye berarti ndeqman rezekinte. Pire dengan mate ninggalang harte ndeqne rezekine. Ape saut tiang gambarang, ndeqne bapaq ibuqne siq sugih, anakne siq sugih. Angkaq ndeqne anu kat sahabat Sidina Ali, benar perkataan Sidina Ali sino, "Al-malu ahluh." Harte bende sino, sai epene ahlu, keturunan. Harte bende sino milik anak jarine. Sebab pire gambaran, maaf nih, dengan sugih misalne sibuk begawean, sibuk ie bedagang, kelemaqne sugul bedagang, uleq kekelem tindoq. Jemaq uras kelemaq sugul bedagang, uleq lelah tindoq. Piran de nikmatin ye? Sai nikmatin ye? Anak jarine. Padahal ibu bapaqne sekat nyulang kepeng anak jarine loyar. Kebenaran apa perkataan dengan sahabat Sidina Ali? Harte bende sino milik anak jarine. Ino pun masih bendaq ke pelit, agak pelit sanak lun deh. Karena ie ino sedekah wajib paran tipaq anak jarine. Mun tipaq selain keluarga anak jari sino sedekah sunat. Sedekah sunat tipaq anak miskin, fakir miskin, tipaq anak yatim. Nah, dulu ni pajar sanak yatim ya luar biasa nih. Keterus terapang ya, karena te bersedekah sino leq dunie no terimaq te ya, leq alam kubur te ya jari apa te nyale dile, ya jari penerang te, ya jari peringan hisab te. Bahkan leq dalem surga sino khusus tamaine siq ahli sedekah sino dengan si dermawan aranne babus sedekah. Khusus lawang dengan ibadah mahdoh kamilah, salat sunat, sembahyang sunat. Selalu leq dalem syariat sino siq perdu-perdu pasti teiringin siq perkare-perkare siq sunat. Sembahyang perdu, araq sembahyang sunat. Puase perdu wajib, araq puase sunat. Te berzakat wajib, araq sunatne sedekah. Te berhaji siq pertame wajib, araq sunatne siq kedue, ketelu, seterusne kance umroh. Sunatne doang. Sunat sine ye jari syafaat. Ye jari pencukup. Ye sino siq jari penempelne mare basen. Sang araq tepong-tepong kurang sempurne, siq tenggaweq siq wajib-wajib no, siq sunat no jari penutupne. Ye ampoq ndeq tekanggo, ndeq tebau ngeremehang amalan-amalan sunat. Karena pertama sembahyang, ye sine kewajiban siq perdu sebagai takwante, siq sunat. Ine jari penambah atau peninggi derajat. Dengan siq istiqomah, bagus sine jagaq siq perdu, bagus sine jagaq siq sunat, ye ampoqne sebut ie jari ahlul ibadah. Ahlul abid. Ye ahli ibadah. Ndeq ke karena in jagaq siq perdu, ndeq neman tesebut ahli ibadah. Mun bau nah jagaq siq sunat, ye ampoqne sebut ie ahli ibadah. Siq perdu no bagus sine jagaq ye, siq sunat no pun masih bagus sine jagaq ye. Laguq si sunat girang tengeringanang, ya. Yang pun oleh hal hukum memang lebih beratan si perdu daripada si sunat. Laguq dengan segi pengamalan lebih beratan tenggawe si sunat daripada si wajib. Coba maraq puasa leq Ramadan, puasa selapuq tendeh. Laguq coba mun puasa leq bulan Syawal, 6 jelo selapuq te puasa ke. Sekatan si sunat, no. Ya sulitan tengamalang perkara si sunat daripada si wajib. Lueq dengan bagus rajin berzakat, laguq sulit ne bersodakoh. Ngeno pun masih leq sembahyang. Leq sembahyang girang yang gawe perdu laguq sunat lupaqne. Ya hikmah nampun iringin ya si solat sunat, ne nyukupang sang araq kurang laun. Araq kurang sempurna si tenggawe leq perdu sino, si sunat no nyukupang ya. Andena si perdu sino wah sempurna cukup, gawe te sunat, ya jadi penambah derajat. Karena sai-sai paling lueq sine sujud, ya paling mulia. Sedangkan dengan sing gawe salat sunat kan beromboq sujudne. Toq nilaine sujud no. Yang pun tepalik nah sing sunat, si tepalik sujud. Sai-sai paling sering sujud, ya paling tinggi derajatne leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun ketika hamba si sai sujud, enggak sekali sujudan doang. Maka rafa'allahu darajah. Maka Deside Allah gen ngangkat lengan ia sino sekeq derajat kemuliaan, tertinggi yang sekeq kemuliaan. Wa hatta anhu khati'ah, kance tehapus lengan diriqne sekeq dosa untuk sekali sujud. Berarti lengan sekali sujud sino teangkat derajat kemuliaan te sekeq siq Deside Allah, tehapus lengan diriq te sekeq dosa. Ingat derajat sino antara derajat si sekeq kance derajat si lainne jauh perjalanan, melebihi riwayat perjalanan idup te leq dunia. Jadi ndaq tegambarang ngenang solat berjamaah 27 pahalane, sembahyang mesaq-mesaq sekeq ndeqne pahalane, darajah, derajat. Nah, mun pahala mun ngeno ba tesembahyang-sembahyang bareh munang 27 pahalane, cukup baca Al-Quran 27 huruf tebaca alif ba ta sa ba. Muna huruf hijaiyah tebaca kan lebih dari 27. Ino kan kanak-kanak, ino ndeh. Akhirne semangat berjemaah teh pahalane 27, ndeqne pahalane, derajat kemuliaan. Karena sekeq derajat kan derajat si lain sino jarak kemuliaanne seperti perjalanan 500 tahun perjalanan dunia. No jarak sekeq derajat sino. Maka perbandingan dengan sembahyang mesaq-mesaq ne sekeq derajat, berjamaah 27 derajat. Berarti 500 kali 26 jarakne. 500.000 kali 26. Ngeno jarak teh. Jarak dengan si berjamaah solat kance sembahyang mesaq-mesaq ne jauh. Yang pun serakaat dengan solat berjamaah sino, ndeqne bau si temaliq seumur hidup sembahyang mesaq-mesaq. Ndeqne bau si temaliq pahalane. Serakaat solat berjamaah. Yang pun nambin ta sai-sai solat berjamaah lekaq-lekaq anang masjid, fahiya kahajjah, pahalane maraq sekali haji. Bayangkan, lueq fadilah-fadilah. Nah, ndeh, laguq ndeq te fastabiqul khairat. Padahal lueq kanak-kanak kodeq no nyelawatin ite fastabiqul khairat. Nah, teberlomba-lomba leq dalam kebagusan. Terutama kebajikan, kebagusan untuk akhirat no. Ndaq mele telat, mun masalah akhirat saling salip boh. Ndaq temele ketinggalan. Laun leq masalah dunia, cukupang ape si wah araq juluq, syukurin juluq, sambil terus tepada berusaha. Mun akhirat sino harus tepada saling salip. Ndaq temele ketinggalan. Masa ya bau siqne, ku ndeq ku bau ngeno. Keno diriq teh. Araq te berlomba-lomba. Temete kemuliaan leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang oleh karena sino angkaq si sunat jaga, si wajib jaga, si sunat masih tepada jaga. Nah, terutama leq masalah solat sunat. Ingat, sembahyang sunat sino araq dua modelne. Araq ye sino aranne solat sunat mutlak. Siq kedue ne araq ye solat sunat muqayyid atau muqayyad. Sembahyang sunat mutlak, apa namanya sunat mutlak? Sembahyang sunat siq ndeq ne tetentuang waktune. Kance ndeq naraq bates jumlah rakaatne. Nah, jumlahne ndeqne terbatas pire-pire rakaat, waktune, ya pun sebagian ulama ngenang ndeq naraq waktu tahrim leq solat sunat mutlak. Hatta de sugul bale, dakaq ne jeraq asar, wudu, solat sunat due rakaat, sugul dengan bale terus. Nah, terkenal ini solat sunat ini sebenarnya malangne siq sahabat Bilal bin Rabah. Solat sunat mutlak, setiap ne jeraq wudu, ne gawe solat sunat due rakaat. Setiap nembe-mbe toran dait. Setiap ne jeraq wudu, solat sunat. Sehingga pernah Nabi ente, wah, leq surge toq lampaq nae Bilal. Padahal Bilal masih idup. Hai Bilal, ngene, gitaqku lampaq nae leq surge no, ngene. Padahal Bilal masih idup leq dunie. Jamalangne, balaq bawabne siq sahabat Bilal, setiap kaji jeraq wudu, kaji solat sunat due rakaat. Terkenal sebutanne ngenang solat sunat wudu. Sebenarnya solat sunat mutlak sebenarnya deh. Laguq bau disebut solat sunat, jeraq te solat sunat te wudu ampun te gawe solat sunnah. Intine maksudne siq jagaq sunat-sunat no. Angkaq mun solat sunat mutlak sino, mun de lapatang usolline, mun ndeq de gen tentuang waktune, cukup dengenang usolli sunnatan lillahi ta'ala. Ku sembahyang sunat karena Allah Ta'ala. Dia dulaq nyebut rakaat, bareh pire-pire rakaat no. Laguq mun de sebut rakaatne, setiap de due rakaat salam, make sebut jumlah rakaatne. Usalli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala. Ku sembahyang sunat due rakaat karena Allah Ta'ala. Berarti setiap due rakaat de salam. Laguq mun de sebut rakaatne, bepire-pirene bareh. Ne telu, ne empat, 1000 rakaat, silahkan. Sampai ndeq de inget ie ganjil atau genep, silahkan dah. Salam ndeq masalah. Laguq inget mun solat sunat, enggak sekeq tahiyatne. Mun lebih tegawe lengan due rakaat, enggak sekali de duduk tahiyat. Cuman duduk tahiyat akhir doang. Ndeq naraq duduk tahiyat awal. Ini bedane kance sembahyang fardu. Kamu sembahyang fardu empat rakaat due kali deh. Mun lebih lengan due rakaat due kali te duduk tahiyat. Laguq mun solat sunat, ne due rakaat, ne telu rakaat, ne 1000 rakaat, tetep enggak sekeq tahiyatne, tahiyat akhir doang. Nah, ini tuh bedane deh, solat sunat kance solat fardu. Lamun solat muqayyad, ini sembahyang sunat siq wah tetentuang waktune, tetentuang dah jumlah rakaatne. Jadi waktune wah tertentu deh. Nah, wah tertentu cara muqayyad no tentuangne wah. Waktune wah keruan, jumlah rakaatne wah tentuangne syariat. Sedangkan mun solat sunat muqayyad sine due lueqne. Araq ie solat sunat siq ngiringin sembahyang fardu, araq ie solat sunat siq ndeq ngiringin sembahyang fardu. Solat sunat siq ngiringin sembahyang fardu, sino siq biase sebut dengan solat sunat rawatib. Solat sunat rawatib, sembahyang sunat siq ngiringin sembahyang fardu. Mun solat sunat, siq keduene siq ndeq ngiringin sembahyang fardu, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat witir, sembahyang sunat duha, kance siq lainne selain dengan rawatib. Ino siq ndeq ngiringin sembahyang fardu. Nah, nengke siq teperhatiang pertame sino siq paling deket kance sembahyang fardu. Ini julu siq paling mudah teamalang. Sembahyang sunat rawatib. Nah, nengke sembahyang sunat rawatib sine wah tentuangne waktune, wah tentuangne rakaatne. Jadi sembahyang sunat rawatib pire rakaat lueq ini, Ibu tiang? Pire rakaat lueq sembahyang sunat rawatib? Nah, jarang menggawe ruan deh. Jadi kita taoq tegawe setiap waktu sekene, berarti selebihne sino salat sunat mutlak atau sembahyang sunat apa aja. Laguq jumlah rakaat sembahyang sunat rawatib sino 22 rakaat. 22 rakaat lueqne. Coba side itung ya. Dua rakaat sindeqman subuh, empat rakaat sindeqman zuhur, empat rakaat suwahan zuhur, empat rakaat sindeqman asar, dua rakaat sindeqman magrib, dua rakaat suwahan magrib, dua rakaat sindeqman isya, dua rakaat suwahan isya. Nuh. Berarti lebih dengan sino, berarti sembahyang sunat lain wah ino deh. Nah, berarti dua rakaat sindeqman subuh, dua wah. Empat rakaat sindeqman zuhur, pira jarine? Enam. Empat rakaat suwahan zuhur, 10. Empat rakaat sindeqman asar, 14. Dua rakaat sindeqman magrib, 16. Dua rakaat suwahan magrib, 18. Dua rakaat sindeqman isya, 20. Dua rakaat suwahan isya, no, kan 20, 22 rakaat. Nah, siq 22 rakaat sino bagine jari dua, araq ye hukumne muakkadah, araq ye ghairu muakkadah. Si muakkadah sine sembahyang sunat si sangat teanjurang. Karena kumbene, karena ndeq nuah ninggalang ye siq baginda Nabi. Mun sembahyang sunat ghairu muakkadah sino, ye kadang-kadang gaweqne si Nabi, kadang-kadang tinggalangne, kadang-kadang sino perbuatan Nabi, perbuatan sahabat, siq tetepangne siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalne, mare sembahyang sunat dua rakaat siq ndeqman magrib. Ino kenangde baginda Nabi gaweq laun sahabat, gitaqne gaweqne leq masjid sindeqman qomat, laguq tedoane si Nabi. Jadi diam Nabi si takrir, sande setuju Nabi jadi ketepanne. Yang pun toloq si ulama jadi salat sunat rawatib si hukumne ghairu muakkad. Nah, si muakkad sino pire rakaat lueqne? 10 rakaat. Si ghairu muakkad no 12 rakaat. Nah, si lebih julu-julu. Karena ie lebih teanjurang. Si 10 rakaat mbe ye? Dua rakaat sindeqman subuh, dua rakaat sindeqman zuhur, dua rakaat suwahan zuhur, dua rakaat suwahan magrib, dua rakaat suwahan isya. Noh. Berarti enggak dua sebelum nendeh. Dua rakaat sindeqman subuh, dua. Dua rakaat sindeqman zuhur, dua, empat. Dua rakaat suwahan zuhur, enam. Dua rakaat suwahan magrib, jari baluq. Dua rakaat suwahan isya, jarine 10. Ine siq muakkad hukumne. Siq lebih julu sunatne. Siq sangat teanjurang. Sedangkan mun siq ghairu muakkadah sino 12 rakaat. Mbe ye? Romboqde ye due sindeqman zuhur, jarine empat. Nah, romboqne si due ne ghairu muakkad. Jeraq zuhur due muakkad, romboqde due, jari empat rakaat. Romboqne si due no, jarine hukumne ghairu muakkad. Tambahanne jari empat rakaat wah. Kance empat rakaat si ndeqman asar. Jarine baluq rakaat. Dua rakaat si ndeqman magrib, jarine 10 rakaat. Dua rakaat si ndeqman isya, jarine 12 rakaat. Noh, mun dua rakaat ndeqman isya, ghairu muakkad, ringan kah, teanjurang doang. Dua rakaat si ndeqman isya, teanjurang doang. Siq sangat teanjurang, dua rakaat suwahan isya, kance dua rakaat suwahan magrib. Ini sangat teanjurang. Ndaq de lupaq lon, si ndeqman isya je sembahyang sunat side, suwahan isya tinggalang dah. Nah, kebalik. Lebih bagus jeraq isya no tegaweq, si ndeqman isya tinggalang. Mun paling bagusne gaweq deduaq. Nah, ndeh, keqne sempurne. Jangankan siq 10 rakaat, Siq 12 rakaat seluar mun te istiqomah gawe, ya. Janji ni te siq Nabi, eraq leq dalem surga sino, tepiaqang ite bale siq Deside Allah. Man shalla isnata asyrata rak'atan fi yaumin wa lailatin bunya lahu bihinna baitum fil jannah. Sai-sai istiqomah gawe salat sunat 12 rakaat, maka eraq tepiaqang ye bale leq dalem surga sino siq Deside Allah. Nuh, dakana sunat beleq padilah maunten deh. Angka siq hal siq pertama leq sunat juluq pelihara juluq solat-solat sunat rawatib. Biasa menan nawafil. Namun selain sino silahkan tambahan girang side ngase dingari ba pete solat sunat terbaik, solat sunat tahajud. Laguq berat aluq side mana-mana gawe solat sunat duha. Solat sunat duha sino derajatne leq bawaq solat sunat tahajud. Berarti lebih tinggi dengan solat sunat si lain. Nah, kalau dari cadangan, nah, mara bahasa lolos betahajud, ba duha ndaq tinggalang ya. Karena kan biasa mun tahajud jam 3 wayah ngantok deh. Laguq mun duha, sandara ide pedem jam 8. Ndeh, wah pada mandi raus site. Solat duha. Karena inget na Nabi ente keharusan te sino bersedekah bilang jelo. Beto te bersedekah pertama kali leq diriq te. Leq diriq te simbe. Jari awak te ngene bedue jasad te sine bedue 360 ruas tulang lueq. Nah, pada hitung ndeh taoq ndeh. Susah 360 kan Nabi ente. Lueq ruas-ruas tulang te. Siq lapuqne sino harus wajib tesedekahang bilang jelo. Nah, cara te nyedekahang apa? Cukup gawe solat sunat duha dua rakaat. Cukup dua rakaat tegawe, wah, ite nyedekah. Ine pun jari solat sunat ndah penarik rezeki. Karena sedekah sino sugulng te gine dateng lueqan malik. Ya, sedekah. Ite parap-parap ndeh. Lueqan ite mun te bersedekah, hitung-hitungan, pul dompet no, atus-atus laguq araq 10 nyelit, 10 no besungkit, 100 nyebok. Araq sebok, 10, 10 no cabut. Berhitung-hitungan neneq masih. Mun te hitung-hitungan, hitungan ke side Allah. Laguq ba, daripada ndeq, ndeh. Daripada ndeq bersedekah kan hitung dah masih zakat doang kan sejuta kepeng tenggak seleyu sedekah ke zakat sino ndeh. Mun zakat no kan daki ne ndeq na kepeng te sino. Ndeq na hak te hak dengan ne. Tok nilaine hak te bani kite nyugulang ya. Bani kite seneng, seneng kite ne dateng rezeki no kepeng seneng te ndeh. Laguq seneng kite nyugulang dah. Nah, seneng deh. Laguq masih lueqan seneng tene dateng. Deh betiang dah ngeno mas. Nah, betiang pepe dah seneng tene dateng. Laguq sugul agak berat. Padahal tok nilaine tono deh. Apalagi lebih-lebih maaf, tok ne paling munde narik rezeki masa agama sini. Si paling becat narik rezeki bersedekah leq waktu te bangkrut. Nah, ini berat deh. Nah, leq waktu te susah tok te bersedekah, ini agak berat yang pun ya penarik rezeki paling becat nah sebenarnya. Ya mun waktu te seneng ya kepeng te lueq becat te ngembos ya. Oh, ketika susah. Nah, tene tok berat. Nah, laguq intine sedekahin dulu diri no deh. Nah, sekurang-kurangnya tegawe ya solat sunat duha no dua rakaat. Laguq yang paling bagus kan persebanyak-banyak solat sunat duha 12 rakaat. Nah, leq masalah solat sunat sini, nah, ini tok tenggawe ya ngoneq solat perdu. Tok paling bagus tok tenggawe terutama dengan mame leq masjid. Laguq mun solat sunat, araq sebagianne lebih afdol tegawe leq bale. Araq sebagian lebih bagus tegawe leq masjid. Nah, araq ya harus tegawe leq masjid. Solat tahiyatul masjid. Ya, leq masjid. Makruh tetokol nih, masalah sunat dulu dua rakaat. Nah, laguq mun solat sunat pun araq bagian bale. Ndaq ke tentang laun girang ite bergantung ngaten te leq masjid, lupa ite ibadah leq bale. Leq bale tok tetindoq-tindoq doang. Padahal apa kata Nabi ente, "Ij'alu min sholatikum fi buyutikum." Pada piaq, pada taoqin balende sino, taoqde ibadah, taoqde sembahyang sebagian. Ha, taoqde pada ibadah. "Ij'alu min sholatikum fi buyutikum." Pada taoqin, pada gunayang sebagian sembahyangde leq balende sino untuk de ibadah. "Wala tattakhizuha kuburo." Ndaq cuman piaq bale no jari kubur. Mbe kenane? Taoq tetindoq-tindoq doang. Cuman taoq teistirahat. Taoqin endah bale no taoq gawe solat. Solat apa? Solat sunat. Mun temele maraq cara Nabi, silahkan. Solat sunat zuhur misalne, leq bale gawene dua rakaat siq Nabi. Lalu nang masjid, di masjid dua rakaat, jadi empat rakaat sebelum zuhur. Walaupun masih di Jumatne, Nabi ente kena leq, enggak sekali najan di zaman Nabi, cukup Nabi ente solat sunat dua rakaat dengan bale, ampun tayak nang masjid. Laguq mun dengan engke salah kaprah deh. Be salah kaprahne, tegurne dengan gawe solat sunat siq ndeqman azan kedue. Ndeq nepahamin hadis no. Ha, mulai zaman Nabi ente, zaman Abu Bakar, zaman Umar, enggak sekali azan Jumat. Azan Jumat ampun dua kali leq zaman Utsman bin Affan. Karena kaum muslimin semakin lueq, kesibukan kaum muslimin sino semakin lueq. Sehingga azan sekali, sisa jadi Jumat. Karena muat hatib no nang mimbar, wah, beq mereka siq nyati sini. Pun sia-sia, laguq ndeq sah sia-sia. Yang mana keluar leq julu makmum no, lalu tipaq masjid daripada imam no. Karena masih doang lueqan ite ndeq tesabar nunggu imam. Yang ndeq tesabar deh. Padahal kan lueq hikmahne kena semakin lueq julu. Dah uleq ye tipaq asal syariat. Nah, karena mulai zaman Nabi sino sampai nuktu imam makmum no nunggu Rasulullah sugul. Kecuali sakit Nabi ente kabarin, baru apa maju sahabat Abu Bakar. Nabi ini baru 5 menit, wah, lailah kesusu-susu deh. Lebih afdolan tenunggu jamaah no lebih lueq daripada temaleq awal waktu. Lebih afdolan nunggu jamaah lebih lueq julu. Kadang-kadang keturunan sekediq waktu no lebih afdol daripada gawe awal waktu laguq keluan masbuk bareh. Keluan kesusu dateng nang masjid, be makruh jarine. Mun komat-komat langsung, boy, side pada berari nang masjid, makruh, sia-sia. Tenang, wah. Karena lale kelalean te wah sino. Seharusnya ite nunggu waktu, laguq di zaman te waktu nunggu ite deh. Menopun masih seharusnya makmum nunggu imam, laguq juluan imam no nunggu makmum. Karena makmum no telat-telat te. No leq zaman te, zaman haru biru ni deh. Nah, zaman buiq kebalik maraq bahasa no. Yang penting no syariat julu teguhan, kerasa julu syariat no. Nah, kata kembali leq solat sunat sini, ini dah pada jaga, guna tujuan apa? Akhirnya semakin bagus, hablum minallah. Nah, terakhir, nah, ibadah ghairu mahdoh. Nah, ini jauh lebih sulit sini. Sedangkan mudah-mudah penggitan agak sulit. Yang pola ibadah ghairu mahdoh memperbaiki terus bagusang hablum minannas. Dan sekarang hablum minallah bagus, hablum minannas ndeq bagus. Bahkan mun Al-Quran sino kak, ia lebih sulit, ia peduli nasi Al-Quran. Dengan mukmin sejati sino, dengan si terus berusaha bagus hubungan sesama manusia, terus gawe taat tipaq Allah, taat tipaq Rasul, ini dengan mukmin sejati in Al-Quran. Wa aslihu zata bainakum wa atiullah wa rasulah in kuntum mu'min. Wa aslih, terus perbaiki, terus bagusang Nabi, nak pada sida Allah. Ndaq lun wah bagus hubungan, terus bagusang ya. Pejulukne si Al-Quran ngenang, "Wa aslihu zata bainakum." Dan pada terus pada bagusang hubungan antar sesamande julu. Mudiangne atiullah wa rasuluh. Mudiangne. Karena ini sulitan. Ini lebih sekat. Te memperbaiki hubungan. Angkaq mumpung ne bagus hubungan te, jaga bagus-bagus. Karena mun wah sede, sulit teperiri ya. Karena mun sede hubungan sino, karena ndaraq sangkut paut ne kance awak, siq sede ate no. Karena ate sino mun wah sede, sekat peririan. Apa selalu side jaga leq batur te perasaanne, ngene kan deh. Perasaan maksudne apa? Atene. Ndaq sampe nebakat ate batur no. Kecendah maaf ibu-ibu no, tiang sindir ngoneq begawe deh. Lueq side begawe rame side deh. Nah, laguq mun wah jeraq begawe, ndaq rame malik. Ini leq begawe rame, jeraq begawe rame, akang sebut malik. Ndeq tekanggo dose. Jeraq begawe saling sebut malik. Ngene yang guna ye doang kanggo ne pelit, saling tandengin, bahaya penyakit. Ndeq ngene ibu-ibu tiang. Ndeh, lagi di kembang kerang lueq dengan begawe. Ay, tene je lueq, jangan mau te, tono ye sekediq. Apa, ay lah, mulai saling sebut. Kan te pade saling tulung, ndeh. Te pade betulung apa ne gurun te, mun te pade besadeq, ndaq harepang bales jase, mun ite tesadeq, ndaq lupaq jasan dengan siq nyadeq ite. Laguq ne kurang-kurang, jangan sekediq saling sebut, ibu-ibu. La ilaha illallah. Ndeh, baq hati-hati angkaq rame begawe, setelah jeraq begawe, sepi-sepi wah. Awah rame-rame malik. Lun saling kerantiq, lun. Saling sebut, mulai te pade suujon, lun. Kenapa ngene Nabi ente awal penyakit, awal perpecahan sino suujon. Yang pun selalu peringatnya te siq Nabi ente, "Iyyakum wazzon, fa inna zonna akzabul hadis. Wala tahassasu, wala tajassasu, wala tanafasu, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru. Wa kunu ibadallah ikhwana." Mare bahasante, "Iyyakum wazzon, fa inna zonna akzabul hadis." Awas Nabi ente, ndaq sampe de pade girang buruk sangke. Nah, leq batur no ndeh. Sang araq epen gawe, misalne dateng side kurang perhatianne side, karena mungkin ye lueq aluq lione ndeh. Sehingge ndeq perhatian lain angen de, harus husnuzon. Ndeh, sang ye lueq aluq nanggor kan ngono-ngono base no ndeh. Ndaq sampe te pade buruk sangke. Laun ucap te leq dengan lain laun. Ceritaang te ye, ya pade Nabi ente suujon buruk sangke sino sejelek-jelek pembicaraan. Ternyata laun te buruk sangke, ternyata wah taoq te, oh, ndeq dengan ne, ternyata laguq aku ceritaang te leq dengan lain. Dengan suah beceritaang te, becerita malik. Jadi dosa semakin bertambah jadi fitnah ne, penuh husnuzon no jatuh fitnah. Hati-hati ibu ndeh. Angkaq memang senjata no mulut no ibu-ibu tahan sekediq kah. Ndeh. Karena ya maaf ibu-ibu ya pun lueqan memang perwasana lueqan gigi ne dengan nine no baca dengan mame. Coba dihitung. Ibu-ibu tiang 30 leq gigi ne, mun dengan mame 29. Mun araq dengan mame 30 gigi ne, berarti todok ninayan lah ya. Oh, nu gambar. Wah, dah ngitung ya ke. Nah, wah. Wah, tiang dengar pengajian Datuk soalnya, anu, 30 gigine ngene. Nah, sini dah dengar dia deh. Nah, kaset, nah, lagu ngono. Lagu ternyata tiang ngitung ya, Pak. Alhamdulillah, enggak 29 gigi tiang, berarti dia todok ninayan deh. Kalau senjata, karena biasa, mun ibu-ibu kan cara nyugulang deh. Mun dengan mame lebih bahaya lagu zohirne bahaya, hakikatne lebih bahayayan ibu-ibu no. Mun dengan mame kan mun unek-unek ne kesel ate de, ime naene mayan deh. Paling bakat bengul biru dengan, bakat dengan. Lagu mun ibu-ibu todokne. Ndeqne penggitan siq kene anu ndeh. Yang pun sekat obat ada hati-hati ndeh. Man soma tanaja. Karena mun tuah pade girang buruk sangke, wala tahassasu. Nah, kedua yang si Nabi. Ndaq girang pade saling umbe, Saling girang buka-buka kesalahan. No, saling nyebut-nyebut kesalahan batur, kelemahan batur, cerita-cerita te ndeq ne kanggo haram. Ino jatuh gibah aranne. Kelengian batur te ceritaang te leq dengan lain, iteng gibah batur te. Ibaratangne eraq leq akhirat sino, ino ye gambaran dengan siq ngaken bangke manusia. Nah, bani side ngaken empaq manusia ke. Telepaq doang ndeq tebani ndeq, apalagi kata-katane gen kaken. Maka hati-hati ndeq, siq tesebut batur te kelebihanne sebut, kebaikanne sebut, kelupaanne, kesalahanne, kelemahanne ndaq sebut-sebut ye. Karena subhanahu tesebut kesalahan apa Nabi ente, "Wala tajassasu." Ndaq girang pada saling tandengin teriang. Ndaq girang saling jatuhang. Te saling pangkon, te pada saling sebut kesalahan, te pada saling sebut aib. Wala tanafasu, ndaq girang nyampurin urusan dengan. Mun ndeqne urusan te, urusan te doang ndeqne beres ndeq. Urusan te doang ndeqne kena, ndaq campurin urusan dengan lain. Karena mun araq penyakit sini apa Nabi ente si keempatne, jatuh isi bahaya, wala tahasadu. Awas, ndaq girang pada saling dengki mendengki. Mun wah te medengki, kama narul hataba. Berarti bueq wah pahala amal si tabung te sino. Bueq eler, bueq kebakar. Mada ibarat kayu tebesang si api. Oh, bahaya mun wah dengki ndeq. Mun wah jatuh dengki, nah, tempo wah saling gedekang. Nah, mun wah saling gedekang, wala tabaghadu, Nabi. Ndaq girang saling benci membenci. Ndaq girang pada saling gedekang. Saling gedekang sino, sifat benci sino, ndeqne sifat dengan mukmin. Sifat dengan mukmin sino berkasih sayang. Mahabbah. Saling kasih sifat dengan mukmin. Mun saling gedekang, sifat dengan Yahudi. Udah jadi dengan Yahudi, ndeq temele, jadi dengan mukmin, maka cepat periri ati. Karena mun wah tetedoang terus saling gedekang, ya nyebabang ite saling temudin. Saling jauhin, wala tadabaru. Awas ndaq girang pada saling jauhin. Laguq kerapet balengku kance ie, berhadapan balengku, mbe kenane, karena mbe te saling sapa. Kedakaq terapet jauq rasane. Semeton te leq jauq, laguq pada saling bagus, mahabbah, rapet rasane. Kedakaqne berdeketan, balen te gambaran mun dengan bedait saling temudin ibarat mare bale nengke. Ndeq tenganang bale laeq, ndeq. Bale nengke. Kamu tegitaq bale nengke beq saling temudin, ndeq. Dakaq nanang sekeq warisan, laguq tene lauq andangne, ne daye, ne besuter, besuter, jauq idap. Piran jani temu bedait. Mun dengan laeq ngombe sine, berandangan. Tetep silaturahim. Maka ndeq tebau ngambarang tetangge nengke, tetangge laeq. Kedakaq nape tetangge, ndeq tao sugul teme tetangge, karena saling temudin. Nah, ngenolah gambaranne, mun ndeq te saling tegur sepe, bedait, saling cemot ne andang kanan, ne andang kanan, ndeq bedait jarine. Seharusne mun andang kiri, andang kiri bedait, ye andang kanan. Kanan araq andang barat, araq andang timuq. Ai, jauq, ndeq. Berarti wah teluput atente siq penyakit. Mun wah ndeq te saling sepe, kan terus kanggo. Mun kesel leq batur, tekesel carane, angken ucapan tingkah laku kanggo ndeq tesapaq, ye. Kanggo sine kanggo. Laguq ndaq ne lebih telu kelem. Itong sie keh. Ndeq ku sepe, ndeq ku sepe. Bejemaq ku sepe, ye ngeno. Ndaq sampai telu kelem, mun telu kelem, ape Nabi ente jatuh haram. La yahillu li muslimin ayyahjura musliman fauqa salasin. Ndeq ne halal. Ndeq ne halal, berarti haram. Haram bagi dengan Islam sino, ndeq ne saling sapaq bareng semetonne. Fauqa salasin, lebih lengan telu kelem. Berarti bawaq telu kelem kanggo. Sa mungkin tembiang ye pelajaran, kan? salah carane, salah ucapane, tedoang te ya, bekanggo sejelo due jelo. Yang puna para alim sino, para ulama, siliq girang ye marah, laguq ndeq ne belo. Nah, siliq jelap ye adem. Laguq mun ite mun tekesel leq batur te, sampe mate dah jauq te. Andene ye ne kedantokan leq julun te ndeq temele ngembun nih. Ne mate doang, alhamdulillah kah, ne kejadian dah. Nah, ati side ndeq, ati ndeq ne bagus. Berarti masih tadu sifat hewan. Kebaikan balas siq kejelekan, sifat apa no? Lenge kebagusan balas siq kelengean, sifat buaya. Bebaluq itu sifat. Lenge balas lenge, sifat ular. Be sifat manusia, kelengean balas siq kebagusan, berat. Besi sing demenang aku, ku demenang. Ini ada demen, ku kawan demenang, la ilaha illallah. Ndeh, bahaya berat, ndeh. Apa perlu siq tejaga ati no? Atene penentu zohir te. Bagus aten te, insyaallah sehat awak te. Senge aten te, sede aten te, sakit awak te. Soket dunia no ndah. Mun ndeq tegidang salang sepe, soket dunia no. Dunia no tergantung aten te, Darul Wasiah. Tergantung ate. Lapang aten te, lapang dadan te, lapang dunia no milu. Ndeq kede gambaran dunia, ke sekediq dunia ente. Paling lekaq taneng bangket bilang, enggak, enggak dunia ente. Nah, gulu enggak langkah tengah sekediq, ndeq tesalang sepe, kurang sian te, bede tesemel ngendeng sia lo, enggak susah. Soket jari dunia no, ndeq naraq untung te, ndeq tepede salang demenang, ndeq naraq untung no. Justru rugi doang mauq te. Mbe rugine, si paling bahaya dose doang mauq te. Maka mun ndeq tesemel gin bagus bareng batur te, cukup mun teberit, "Assalamualaikum." Yabda'u bissalam. No kan Nabi ente mun ndeq halal bagi dengan Islam sino, ndeq ne sepe, betegur sepe kance semetonne lebih lengan telu kelem. Namun leq ante ada duan mune bedait, saling cemutang, saling temudin. La ilaha illallah. Deh, saling temudin ite. Nah, kesimbe si terbaik lengan duane, yabda'u bissalam. Dengan si pertame ngucapang salam, sandiq de semel ngenang keh, dengan yang maaf, cukup bedait, "Assalamualaikum." Uleang hakne. Kan kedekaq ndeq tesalang sepe bareng semeton te, kan tetep Islam deh. Anu ndeq tesalang sepe laguq Islam, ya masih te Islam. Uleang hakne. Haqqul muslim alal muslim sittun. Hak dengan Islam atas dengan Islam lainne araq enem. Salah satune, iza laqitahu fasallimu alaih. Mun te bedait, ucapang salam. Ndaq cuman dengan siq sapaq te doang, to tenang, "Assalamualaikum." Ndaq cuman dengan siq ijo jilbabne doang, "Assalamualaikum." Ketika beselewanan kance dengan siq bedeng jilbabne, ndeq dengan "Assalamualaikum" laun. Ndaq pilene. Laguq no, ndeq neme balas salam, itulah khawatir. Ite ngucapang asma Allah, ite ngucapang kebaikan, ite doayang ye bagus, mun ndeq ne jawab ye, dia berdose. Ndeq tene dengan lebih afdolan si sunat daripada si wajib. Ini tok nama gaduh. Ndeq ne kene si manik paset si 55. Oh, manik paset aja kene kan? Manik paset. Perdu julu ampuh sunat. Laguq mun hal si sunat lebih utama. Tengucapang salam hukumne sunat. Tenjawab salam hukumne wajib. Laguq lebih utama si pertama ngucapang salam. Ya sunat padahal. Nah, jadi, dakaq ndeq ne sapaq ite, "Assalamualaikum," ngono wah. Mun ndeq ne bales ye, ye merdose. Laguq tetep ucapan salam te araq gin bales ye makhluk si lebih mulie, para malaikat. Tetep leq kiri kanan te malaikat, ye gin jawab salam te. Kan ye ampun ketika de teme bale, kedakaq ndeq naraq manusie, tetep ucapang salam. Laguq cuman beda, nggih. Mun araq dengan leq dalem balen te manusie, "Assalamualaikum warahmatullah," bagus. Laguq mun ndeq naraq manusie leq dalem, bukaq lawang, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kene malaekat jin no ndeq eno. Mun cukup assalamualaikum manusie doang. Laguq assalamu alaina, bejin no milu yang jawab. Malaekat no milu ndah jawab salam te. Kan ino caran te ndaq, akeq ndaq neteme anak cucu setan siq aran Luq Dasim no aran bale no laun. Ino yang telengah, ndeq pajak salam sehingga milu Luq Dasim, sehingga lueq dengan leq luar bagus, ketika ne bareng batur ne bagus, ketika ne uleq anang seninaq ne cekcok leq dalem no. Ketika ne bareng semeton ne siq mame no lembut sipat ne, ketika bareng seninaq ne kasar, karena dalem bale araq Luq Dasim teme. Karena girang telupaq ketika teme bale, ndeq tengucapang salam. Maka leq mbe-mbene afsus salam. Karena inget hikmahne ringan amalne, laguq hikmahne beleq. Hikmahne sino, ya gin bau dengan kuase Deside Allah, gin bolak-balik aten manusie siq kebenci sino ngadu kasih sayang. Ini nyebabang muncul leq aten manusie no mahabbah. Mun wah mahabbah, ini aranne beriman. Mun wah beriman, ino syarat surga no. Yang apa kena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu. La tu'minu hatta tahabbu. Aw la adallukum ala syai' iza fa'altumuhu tahabbabtum. Afsus salamu bainakum." Ha, mare basanta. "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Ndeq dagin pade tame surge dengan waktu si Nabi ente, sehingge de pade beriman julu. "La tu'minu hatta tahabbu." Ndeq de tesebut side sino kat Nabi ente jari dengan beriman, sehingge de saling kasih sayang julu. De pade saling demenang julu. Baru ampun sebut dengan beriman. Sehingga kita orang para sahabat masih baginda Nabi, "Aw la adallukum syai' iza fa'altumuhu tahabbabtum." Hai Rasulullah, apa ngumbe cara kami? Pada Rasulullah, badaq, ngumbe ke side ku badaq. Mele side ku pade badaq, sopoq pegawean ke Nabi ente, mun de gawe ya, gin de pade saling demenang. Afsus salamu bainakum, tebarang salam. Mudah ndeh. Ndaq sekali-kali jauq ate si bakat nu ninggalang dunie nu. Ndaq sekali ndeh, lapang lepas julu ya. Lepas ya, penyakit lah itu. Karena apa ngene? Semasing oleh si sai ndeqne salang sepe lebih dengan telu jelo. La yahillu lil muslimin ay yahjura musliman fauqa salasin. Haram hukumne. Faman hajara fauqa salasin famata dakhalan nar. Maka sai-sai kan Nabi ente masih ndeqne salang sapa lebih dengan telu jelo. Nah, ini setakhawatiran. Terus ampuqne mate, maka nerake taoqne. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Percaya terus sabda Nabi? No. Tak percaya leq janji, ucapan Nabi, janji Nabi. Kadang apa sine sampeang sino wahyu lengan sino ndeq ngadu hawa nafsu. Nabi ente kadang anu sini. Kalahang ate nu, keras ate nu siq sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lepasang. Ndaq turut ya. Ndaq turut kene lepas ya. Oh, penyakit gin celake tipaq aku keno diri te. Lembeang, insyaallah. Kan ite nang temete qalbun salim. Qalbun salim, ate siq lemah lembut, ate siq pemaaf. Ini aran dengan sugih sebenarnya. Laisal ghina an kasratil ardi, walakinnal ghina ghina nafs, kan Nabi. Pada hakikatne ndeqne sekedar dengan si lueq harte bende no aran sugih. Si sebenarne Rasulullah, si aran hakikat sebenar-benar dengan sugih no, dengan si sugih atene. Kaya atene, girang maapang baturne. Selalu berhusnuzon. Kah, saya pelih, saya pelih, saya hilap, aku be tao, aku hilap masih keno diri te. Ndaq cuman mantu batur doang. Ye salaq baru, ye tetaoq diri te dah membuat kesalahan. Te pade-pade manusie, pade-pade bedoe mate, pade-pade bedoe telinge, pade-pade bedoe nae, pade-pade awak, aran basar manusie. Berarti pade-pade tebuat salah, maka buka maaf no. Kan ini apa dalam duduk antara dua sujud. Nih, wa'fu anni. Tengendel leq neneq je memang mudah. Ya Allah, maapang, ampunin kaji. Maka ite terapang leq dunia nu, tegirang pada saling maapang. Yang pun araq istilah ngenang pada saling minta maaf, si araq pada saling maapang. Karena minta maaf sino mudah, si maapang sino si berat. Ite ndah hati-hati, jaga-jaga ndaq sampai nebakat aten batur nu ndeh. Karena mun wah sede ate, sede awak nu. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Iza saluhat saluhal jasada kullah. Wa iza fasadat fasadal jasada kullah. Ala wa hiyal qalb. Nah, Nabi ketahuilah bahwa leq dalam jasad anak Adam sino araq segumpal daging. Segumpal darah, segumpal daging. Mune bagus segumpal daging sino, maka bagus selapuq awakne milu. Laguq mune sede, sede milu awakne. Ala wa hiyal qalb. Ketahuilah bahwa sino aranne ate. Ine doang tejaga ndeh, siq te pada harepang, te pada mauq qalbun salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jadi harta benda kance anak jari sino eraq leq jelo kiamat tu ndeq naraq gunene. Apalagi jelo kiamat, ketika ne dateng tiupan trompet sangkakala sino doang, sampai dengan si betian ndeq ne tao anak mesugul. Apalagi gen merhatiang anak si wah leq luar diriqne, leq dalem diriqne tao isugul, si kaget teserapuq. Ya, pun ndeq naraq si bu sampai harta benda kance anak jari, si bu sampai sino apa ti menghadap tipaq Deside Allah. Qalbun salim, ate si selamet. Nah, ine si te pada balik ndeh, ate sine jelo. Ndaq cuman bawaq, ate nu jaga. Ndaq sadiq ya, ne terhijab siq makhluk-makhluk nu. Ampun laun naka insyaallah, laun taji pembersih ate ne. Ndeh laguq waktu asine. Lamun sendeqman teakhirin, araq di pertanyaan. Ndaraq. Alhamdulillah, ndaraq. Ndeh waktu wah sekediq-kediq, karena bapak-bapak nu, nah, jelap Jumatan. Ndeh, mun ndaraq pertanyaan kurang lebihne, tiang mohon maaf. Lamun sendeqman teakhirin, sekeq tiang nyari pada jamaah, ndeh. Nah, karena sebut tebegawe, ngoneq ndeh, rubin tebegawe, ndeh. Nah, tiang secara pribadi kami te ngendeng maaf, ndeh, minta maaf apabila leq dalam hal ruah nu kurang lebih, nah, sang kurang ne lueq, ndeh. Ndeq ne boleh kurang, nah, sang araq side ketukeran, gerembeng, de sadur, de aran je tebegawe, ndeh. Aran je begawe bekurang-kurang, de te saling maapang, ndeh. Sang mungkin pelayanan kurang, atau sang jangan nu kurang berisi, ndeh, side lueq, ndeh, ngendeng maaf, ndeh. Si terpenting sino, alhamdulillah, temenuhin undangan mauq te pada silaturahmi ne si penting, ndeh. Mauq te pada tiang bersyukur, tiang berterima kasih atas kehadiran selapuq te pada, ndeh. Aku secara pribadi leq kami te ngendeng maaf pada kekurang-kekurangan, ndeh. Side maklumin, begawe te berame-rame, ndeh. Nah, berame soal te pada datang, ya, alhamdulillah. Ka laguq wah waktu asine sampai te ruangan muzakarah te leq jelo niki. Seperti biasa, si ndeqman te pada akhirin, silaq maraq biasa te pada baca julu zikir akhir muzakarah te, akhirne lebih barokah apa si wah te pada ajin, ndeh. Silaq, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha La haula wala quwwata illa billah. Dia biasa ndah sindiq mantaq akhirin, silaq sekali teperhatian pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq gurunta saq wah ngajar ita. Mudah-mudahan sino jadi inget tepada tipaq gurunta. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Siq terakhirne tipaq diriq te masing-masing, tipaq ibu bapaq te, semeton jarin te, kaum muslimin muslimat, al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kurang lebihne tiang mohon maaf. Tiang akhiri dengan ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.